Khlaiya, bwskango ma tonglainai, chini bini je Chini orgota kwmanai. Indigenous dol, Tiprasa dol, IPFT ni je party songchamani, hajar hajar borok. Long live Tipra Motha, long live! Long live, long live! Tipra Motha, long live! Long live, long live! YTF, long live! Long live! Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM yakarwi Tipra Motha haphainai khabai khubai lamsogo. Khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha, long live! Long live, long live! YTF, long live! Long live, long live! TWF, long. Rajnitik, democracy, joto odhikar tongo, jar nijar, jar nijar. Keu bada khlaiga, norok rignai kanwi bazar guri phano keu bada khlaiglak, mane chini India wngkha democracy. Norok, norok thansa wngdi, tini se chwngno kok kwcharo takhuk tei. Tini Maharaja chwngno kwcharmani bisingo chwng abo niyom, boni bwkrajwk thwikha, bukrung jwla masa Purbaram, abo Assam Rifle tongo, boni bukrung jwla. Ma chaya, ma nwngya, thampui warjagwi, watwi sijagwi. Chini borok rok phiyokjak sinai, NC ni yaktwi hinwi. CPM candidate wngthung, chini bukung barano bachai mannai kho. BJP ni wngthung, chini Porimol Babu, o ST tamo condition wngnai? Aphuru chini slai borok 10,000 kwbang wngnai voter, nwng komi thangnai. Aphuru tamo wngnai? Majority must get that, minority party khlai mano, dormo khlai mano, kusa buchung mano. Abo kebo bada khaimaya. Ano ang bada khlaiya. Phiya norok ma uansuknai oro. Bamfront 35 bochor sason khaikha chini ha Tripura o. Chwng update. Media takhuk songno hambai. Tini chini 47 Ambassa constituency plus Ambassa RD block ni ontorgoto Jiyolsora village committee bisingo o Jiyolsora community hall o kaisa joining program khaijakha. Tini o joining program o prai two families, 12 voters, chini CPM yakarwi, chini Tipra Motha o Bubagrani ideology no hamjagwi tini join khlaikha, chini takhuk Neta Joy Reang, boni post wngkha CPIM ni, CPM party ni onchol sodosyo, tai GMP ni bo sodosyo, TYF ni khe DCM, abohai post tongmani, bo Bubagrani hamjakmani, tai boni ideology, tai Tiprasa thansa no taibo rakrwini bagwi, o post rok yakarwi chini Tipra Motha o jogdan khaikha. Ani bagwi belai belai bono chini kha kuphur bai chibai tai bono welcome ma janogo. Tai ang as a Dhalai zone chairman hisabe bo bono ani bekti tai ani Dhalai zone chairman hisabe bono lamsogo. Chwng asa khlaio chini Ambassa 47 teibo chini songothon twrwk twrwk ragwi tongo. Chini chwng nichit 2023 Bidhan Sabha o, o 47 Ambassa abo chini Tipra Motha ni yagono phainai, karon protikti jagao no chini YTF siklarok, chini Bwrwi Motha TWF, chini Tipra Motha ni netritwe borokni samung belai kheno agogwi tongo, aboni bagwi chini asa bisas tongo, taibo jara koronai lam, biyang biyang rok koronai rok, baksa tabuk BJP o kuluknai, Trinamool o kuluknai, nini Congress o kuluknai, jotono twrwk twrwk chini yang phaibainai hinwi chini asa bisas, tai chini takhukno bo chwng belai kheno lamsogo, taibo chini bwskango taibo borok chwng bai jugu jugu wngwi tongo, phainai hinwi chini asa bisas. Narwgwino o kisisa samani orono mwthak kha.